Bertahan nggak ngasih obat flu dan batuk pada anak atas dasar alasan karena bisa menghambat sistem kekebalan tubuh itu tidak tepat. Ya, jadi gini loh. Memang sebagian besar flu dan batuk pada anak itu penyebabnya virus. Self-limiting disease, Mbak. Ya, jadi penyakit yang sembuh sendiri. Tetapi dalam perjalanannya kan pilek dan batuk itu bisa mengganggu anak. Misalnya pileknya ringan sih nggak apa-apa. Sehari 2 hari nggak usah dikasih obat. Kayak zaman dulu saya kecil cuma dikasih serbet untuk ngelap ingus kan gitu. Mbak waktu kecil mungkin kan. Tetapi kalau sudah sampai menyumbat hidung itu kan ganggu tidur. Ketika ganggu tidur, akhirnya sistem kekebalan tubuhnya jadi turun. Mungkin anak jadi timbul demam. Atau malah ada tumpangan infeksi bakteri. Walaupun 80% penyebabnya virus sembuh sendiri. Lalu, selain mengganggu tidur, lendir yang lengket di tenggorokan itu seperti jariku masuk ke sini. Ketika lendir itu gatelin di sini bisa bikin mual muntah atau jadi sedikit mual jadi malas makan. Ketika anak kurang nutrisinya otomatis juga sistem kekebalan tubuhnya juga turun gitu. Anak nggak aktif dan lain-lain gitu. Nah, terus jika lo lendirnya terlalu banyak, misalnya di selang saluran napas bawah, itu kan akan membuat sesek napasnya. Bahkan kalau sampai napasnya kenceng, bunyi grek ngik, lah itu malah harus diuap. Nah, itu kan repot lagi kan. Ya jadi bertahan bahwa mekanisme batuk maupun pilek, ingus itu sebagai sistem pertahanan tubuh adaptif maupun bawaan alamiah untuk mengeluarkan virus yang ada di dalam hidung atau sistem pernapasan kita itu ya sebenarnya boleh tapi ukur waktu sehari 2 hari. Kalau memang batuknya sama pileknya udah mengganggu ya kasih obat. Kalau alasannya takut obat kimia ya, sebenarnya ada pilihan obat herbal, obat batuk pilek herbal itu kan ada. Itu kan isinya ekstrak jahe, jeruk nipis, apa kencur sama apa ya, peppermint ya. Itu kan lumayan longgarin nafas ya boleh. Tapi kalau itu nggak mempan ya, pakailah obat yang memang dijual di apotek itu kan banyak. Kan anak batuk pilek ya kalau memang nggak mempan sama yang alamiah kayak gitu, yang herbal. Ya butuh dekongestan, pelonggar hidung supaya plong, supaya nyenyak tidurnya. Kemudian antihistamin untuk mengurangi mekanisme alergi ataupun produksi lendir yang ada di saluran napas. Kemudian antitusif penekan batuk. Kemudian mukolitik untuk pengencer dahak. Nah obat-obat itu kan obat pereda gejala. Jadi nggak usah khawatir efek samping. Toh kalau nggak minum jangka panjang, semua obat itu dengan waktu paruh tuh tinggal separuh dalam tubuh tuh akan berkurang terus. Itu akan kebuang sendiri lewat ginjal. Jadi nggak usah terlalu mikir terlalu jauh atau terlalu rumit. Nah kenapa sih obat batuk dijual di pasaran juga boleh? Ya karena itu sudah, maksudnya udah Badan POM udah ngecek, nggak akan ada efek samping yang macem-macem lah gitu loh. Ya jadi apa ya, jangan terlalu idealis dan jangan pakai oh katanya misalnya seorang ahli katanya itu untuk sistem kekebalan tubuh lah iya, tetapi semua orang punya sistem kekebalan tubuh, tapi ketika sistem kekebalan tubuh turun jadilah penyakit menjadi lebih berat gitu loh.